Ripengrang rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona. Da·ode pangnan nirongenga Shillong Teer 56 channel-niko mo. Nigembana mijalo baita kal·anga bang·gijani player-rangchina mo. First round-o ian batako kal·aha. Ian repeat kal·a mo. 34-ko kal·aha. Nigembana second round-o batako kal·achim, ian 65-ko kal·aha mo. Da·ode mijalode first-oba aro second-oba kal·ja mo. Jeba ong·bo, salantide success ong·e on·na gita man·ja. Maina an·tangni esap target-kosa on·enga mo. Unigimin salantide success ong·e on·na gita man·ja mo. Nigimna da·ode ian 34 aro 65-ni gitan anga esapembana ra·bataijok mo. Jeko na·songni namnikachim kal·e nitaina gita man·gen. Anga name dake esapembana ra·baenitaijok mo. Nigimna skanggipa date-ko nirangchengna, da·alni date ian 1 ja 8 2026. Ian skanggipa sal ong·enga August-ni mo. Nigimna an·tangtangni risk-o kal·angpachina, haida da·alde kal·genma, kal·jagenma, agana gita amja mo. Nigimna jerangan gital ong·e angni channel-ko niengachim, subscribe ka·embana dakchake donangna gita gualpanabe, aro like, share ka·e donangpa mo. Da·ode house aro ending-ko nirangna mo. House aro ending-o batako ra·baengachim, na·song nikangna gita man·aigen, skip ka·gija sulsul niaibo ne. House aro ending-o ian 6 aro 1-ko ra·baha. Iako na·song house ending ra·na sikenchim ong·ode ra·e nibo, 6 aro 1-ko ne. Nigimna 61, 16 dakeba tari kal·bo. 66 aro 11 dakeba tariembana kal·e nibo ne. House aro ending-onide iarangsan mo. Jerangan na·songni esap baksa nangrimate kal·na sika, ian 6 aro 1 baksa nangrimate kal·e nibo. Na·song house man·genchim ong·ode ending-o done kal·bo, ending man·genchim ong·ode house-o done kal·skabo ne. Apsan dake iakoba, 1-koba mo. Nigimna da·ode gutirangko niangskana mo. Skanggipa normal gutiko nirangchengna. Normal gutio baitako ra·baengachim, ian 13, 13 dakembana 14, nigimna ian 19 mo. Ia minggittam gutiko ra·baha, minggittamiko na·song ulta ka·embana kal·e nibo aro na·songni jeko esap gita ba target baksa na·songni jumang baksa melegenchim ong·ode jekoba choose ka·embana kal·ataibo ne. Ultagenchim ong·ode ian 31, 41, nigimna ian 91 mo. Ia dake ultaembana kal·e nibo, na·songni idea baksa mele nikode, mele nikjaode kal·nabe. Na·songni idea baksa meleosa kal·aibo ne. Nigimna da·ode ian angni esapni gita kosak line batkale kal·na nanggipa, kama line-de ian komi kal·e kal·na nanggipa ne. Nigimna ian gnigipa hit gutiko nirangskana. Hit gutio batarangko ra·baengachim. Name dake se·masanga mo. Hit gutio 63, 64, nigimna 69 mo. Ia minggittam guti iakoba na·song idea baksa meleode kal·bo, melejaode kal·nabe ne. Nigimna ultagenchim ong·ode ian 36, 46, 46 nigembana 96 mo. Ian dake na·songni idea baksa meleode ultaembana kal·bo, melejaode kal·nabe ne. Kosak line angni esapni gita nambat kal·enga. Unigimin batkale kal·e nibo ne. 20 kal·genchim ong·ode ia kama line-ko 10 dakeba kal·e niskabo mo. Da·ode na·songni esap gita meleosa kal·aibo, melejaode kal·nabe ne. Iakosan uiatenga mo. Nigimna extra guti anga minggni ra·bataenga. Na·songni idea baksa meleode kal·bo, melejaode kal·nabe ne. Extra gutio batako ra·baenga ian 53 aro 54 mo. Ia minggniko ra·baha ne. Iako na·songni idea baksa miliode kal·bo, ba jumang baksa milikode kal·bo, milijaode kal·nabe. Ultagenchimode ian 35, 45 mo. Ian dake ultaenbana kal·e nibo na·songni idea baksa miliode, milijaode kal·nabe. Iarangsan da·alna ra·bagipa target number-rangde, nisenggipa sakantikon mitela.